Nangli kechengsi kopilo sar nangli klengpi? 2442 article lapen 275(1) labangso article 125th constitutional amendment lahenlo kechengsi keklem podi lapen 244A abang ke neli kaike amat sitame, parliament along kaike amat sitame neli Hemprek alam ke ningje dunverpo lapen hangponverpo lapen un-an abang ke bor-i ponpo, kepachun daprang-i. Tangte sar nangli ko-an vote pen hai sar? Ne, ladak 8,90,000 a vote do, lasi neli matha damlo je, kekom nai pusi nai BJP atum 5 lakh sose a vote longpon. Thank you so much, sir. Okay. Thank you. Nangli kechengsi kopilo sar nangli klengpi? 2442 article lapen 275(1) labangso article 125th constitutional amendment lahenlo kechengsi keklem podi lapen 244A abang ke neli kaike amat sitame, parliament along kaike amat sitame neli Hemprek alam ke ningje dunverpo lapen hangponverpo lapen un-an abang ke bor-i ponpo, kepachun daprang-i. Tangte sar nangli ko-an vote pen hai sar? Ne, ladak 8,90,000 a vote do, lasi neli matha damlo je, kekom nai pusi nai BJP atum 5 lakh sose a vote longpon. Thank you so much, sir. Okay. Thank you. Nangli kechengsi kopilo sar nangli klengpi? 2442 article lapen 275(1) labangso article 125th constitutional amendment lahenlo kechengsi keklem podi lapen 244A abang ke neli kaike amat sitame, parliament along kaike amat sitame neli Hemprek alam ke ningje dunverpo lapen hangponverpo lapen un-an abang ke bor-i ponpo, kepachun daprang-i. Tangte sar nangli ko-an vote pen hai sar? Ne, ladak 8,90,000 a vote do, lasi neli matha damlo je, kekom nai pusi nai BJP atum 5 lakh sose a vote longpon. Thank you so much, sir.